Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan unboxing lagi Shadow X volume 8 Kamen Rider Stronger dan motornya Kabuto. Ini ada 3 box. Kita lihat ini figurnya Kamen Rider Strong, Kamen Rider ke-7 era Showa. Ya, kita lihat ini box side A. Nanti kita rakit. Ini model kit ya teman-teman, jadi yang belum tahu ya, satu box itu setengah motor, yang satu boxnya lagi setengah, jadi 2 box buat satu motor. Ini side B. Kita buka dulu ya. A few moments later. Nah, ini kita sudah buka. Kita lihat. Pertama kita lihat figurnya dulu. Kita buka. Oke. Ini permennya. Tangan lengkap, ada 7 nih ya, shell, kepala sama badan. Ini motornya, kita buka lagi. Oke. Ini ya partnya lengkap. Oke. Kita lihat lagi yang side B ini. Ya. Ini side B, part bannya, mesin, stang, spakbor. Oke, kita buka dulu ya teman-teman. Kita buka dulu figurnya ya, nanti mau di belakang. Nih udah saya buka figurnya, kita pasang dulu ya. Nih ini ya teman-teman, perbedaan sama yang dulu yang Shadow VS, cuman beda di huruf S nya aja, detail catnya. Kalau menurut saya badannya masih sama. Ini kepalanya ada perubahan sedikit di kepala, misalnya ini part tangan. Ada 8. Kita pasang, hati-hati ya. Iya, soalnya lupa belum pasang. Kita pasang dulu, kita buka. Nah, kita pasang salnya, pasang lagi. Kita pasang kepalanya ya. Udah pasang misalnya. Sekarang kita pasang tangannya ya teman-teman. Kita pasang tangan yang sedang naik motor aja, biar kita langsung naikin ke motornya nanti. Kita pasang. Oke, itu lagi ya. Oke, udah. Oke.
sekarang kita lepas dulu ya, kita buka-buka dulu ya ini ya plastiknya ya. Kita sudah buka, ini bannya, ini rantai, ini rangka mesin, spakbor sama knalpot, ini knalpotnya, nah tadi bukan knalpot, maaf, ini box samping, ini buat ekor belakang, ini shock breaker, ini aksesoris bintang, ini jok sama stang, ini tangkinya ya teman-teman. Nah ini lampunya buat di depan, ini stand buat ban motor. Sekarang nah ini part pertama tadi ya, sekarang kita rakit. 2 hours later. Nah, ini udah saya rakit seperti ini ya teman-teman, motornya kalau udah jadi. Keren ya teman-teman. Nanti kita bisa pasang part ini, part yang expansion bawaan blade tadi, kita pasang ke motor ini, ke Botoro. Sekarang kita naikin, kita coba naikin, kita coba pose di atas motor, kita tekuk kakinya, kita masukin tangannya, ini stangnya agak lembek ya teman-teman karetnya, jadi kalau pose terlalu over, jadi enggak match sama ini, sewajarnya aja biar stangnya kelihatan tetap lurus, enggak bengkok-bengkok. Nah ini oke teman-teman, cukup sekian ya unboxing kali ini. Sampai jumpa kembali di lain waktu. Sampai jumpa dan terima kasih.